Тобой снова интересовались. Чем дальше от Ленинграда, тем лучше. Вехклемине. Kas te ikka tegelete veel sellega? Ei. Enam mitte. Või te... Mina olen Kadri. Endel. Äkki sa saaksid mind ka õpetada? Ma saa sind õpetada, Marta. Miks mitte? Sest üksinda pole mõtet veelda. Parem ei olge ette vasat taha. Kui mina astun sammu edasi, siis astute teie sammu tagasi. Minu mõelest see on suurepärane, mis sa teed. Nii et kui te ei taha surma saada, siis peate täpselt alati teadma, kus on teie vastad. Alati. Te võiksite selles vehklemise asjus ümber mõelda. Võistlus seis. Kõigel, mida me oma koolis õpetame, on poliitiline tähendus. Relva ots peab olema samal joonel küünarnukiga. Selle konkreetse spordiala valikut võidakse valesti mõista. Tähelepanu on ainult minul. Kogu aeg jälgite mind. Снова приходили тебя искали. Послушай, Эндель, старайся не выделяться. Делай, что скажет. Понимаешь? Õpetaja! Vaadake, turniir! Kus kohas? Leningradis. Miks sa ei või sinna minna? Mis seal Leningradis on?